¿No les ha pasado que llegan un lunes a jalar con toda la actitud y lo primero que llega a hacer uno, mira, ya la cajeteamos, pero te lo arreglamos, no pasa nada? Ahí está, mira, esta es una manga, vamos a utilizar esta manga para hacer la reparación. Bueno, vamos a ocupar estos negros, son para tubo galvanizado o PVC de media. Estos son para tubo de media de CPVC o de cobre. Como en esta ocasión nosotros vamos a ocupar PVC, vamos a lijar bien acá en esta posición. Mira, primero esta posición. Bueno, aquí ya metimos la manga de este lado, mira, ya tiene con el empaque en el negro, que es cónico hacia el interior. El empaque tiene un lado cónico y lo cónico tiene que estar hacia el interior para recibir la manga que viene siendo esa, mira, bueno, el juego completo. Y ahí está, vamos a atornillar con la mano, a topar, y ponerle con un estilo superica, pero nomás a topar, no rebasarse porque va a explotar. Y si no tiene que dar, mira, la tubería tiene que estar al centro. Vamos a realizar el mismo procedimiento, ahí lo arrimamos y vamos a incrustar la tubería. Y así nos quedaría, mira. Ahí nos quedó algo provisional. Espero que te sirva. Pero que creen, nos pasamos de actitud del pinche lunes y le hicimos la prueba de agua y no fugó allá. Y despegamos una tubería. Al parecer por la vibración, pero vamos a ver cuál fue el error. El error fue utilizar un cemento para CPVC. Y lo ideal para usar es este azul, mira, es un color azul que debe decir PVC. Bueno, espero te sirva esta información. Hasta la próxima y así quedó, mira.